Hello family members, aaj to maza aayega, maza, bahut masti hoga aaj ka video na. Aaj to jungle mein jayega, jungle mein bana ke khayega. Ye dekho, dikchi bhi pura leke aaya hai aaj to. Sabi guys, pura dikchi bhi loi kena ahi ase. Japanese la topi nisna na, aji pura jungle te banai kena khabole ase na. Bhat to pura chicken ke chicken saath khayega aaj to. Bahut masti hoga. Abhi hum jungle mein ja raha hai. Chalo, aaj to pura maza aa gaya hai. Dekho, are baba, ye dikchi na mamuli wala nohoi de. Chalo. To guys, moi finally jaga punchi ase. Yate para first sabji khan banai na khabo aji moi na. To etu ase, jui to already jolai loise. Guys, etu to moikhan jungle te jaise koile bi choka na, yate dikchi dhalibo aru banana la ghas ase. Yate kiba kuribo, yate pakabo. Aru aji la items to etu ase. King chilli aji bi green green ase. Red to pakia paka la pa nai aru lai pata boil khabo ekdom. Dhania pata, favorite tel, Kashmiri powder, salt, aru wow, special chicken, chilli khan bi mix kura. Bhat to already tiffin te loina ahise moi. Drinking water ena ase, moi etia cook kura shuru hobo. Pakai dise guys. Wow. Color to nakobi na. Wow, looks so yummy, yummy. Dhania pata olop dali dibo. Wow. Thuk pani olai go nakha age de. Wow. Etu bon kena olop rakhibo etia. Wow. Chicken. King chilli. Wow, lai pata boil. Spicy chicken. Aru etu lai pata, king chilli, rice. Ena ase aji la items to hoile. Sob paki jaise de guys, etia to khabole ready ase. Items khan to sob dikhai dise apni khan de. Chamach aro aji bi green green e khabo, upai nai, red to pai napai, bagal ne bisari na na. To moi etia khabole short te pray kuri lobo. Amen. Start kuri jabo de, guys. Taste. Wah, sabji to gravy nakobi. Jungle te jai na khai ekdum tasty, guys. Video eman clear nohobo pare. Jungle bhitor khai ase na. Kacha hoile mamli nohoi de. Last piece. Moja para khaise re, guys. Ene bi jungle te kha toh ekdam A1 taste toh na. Thank you so much for watching, guys. Morom para subscribe kuri dibi, notun viewers khan ahi ase koile channel te. Chalo, next video log kuribo, aji la toh yate para end kuri lobo de.